Vwazin, li enn fami pros. Enn vwazin, definitivman, li enn fami pros. Ou dan enn ti problem, ouswa gro problem, enn maler, ou'nn kriye enn kout, ou'nn plore, ou trouv vwazin fini vini. Li pe get ou. E ou bann lezot fami pros osi, li bon. Selman, zot lwin. Letan ou sonn zot, telefonn zot, parfwa ou pa gagn zot osi. Me isi vwazin, li fini vini. E li pe get ou, li ed ou. Enn vwazin, li ou fami sa. Li form parti dan ou fami mem. Li ou fami mem, li ou fami pros. Donk, vwazin, vwazin, viv bien. Vwazinn, vwazin, vwazinn, vwazinn, viv bien. Fode pa, akoz enn de ti bann zafer sinp. Parfwa ena bann pena so rezon det mem. Me vwazin, vwazin pe vinn lennmi. Vwazin, vwazin, lager. Pa bon. Par exanp, de vwazin, zot zanfan pe zwe. Zanfan, li koumsa, zot pe zwe, zot lager ant zot. Aster gran dimoun al pran par bann zanfan. Enn vwazin, li al bat lot vwazin la so zanfan. E lot gran dimoun la osi pa pou res trankil. Kifer to bat mo zanfan? Be, la, dispit, lager. E zafer al ziska stasion lapolis, lakour, toulede get avoka, peye, perdi letan, perdi larzan tou. Sinp. Parfwa ena enn pie mang, enn pie mang kot ou, selman so brans inn vers kot ou vwazin. Fey pe tom kot ou, fey sek, fey ver, fey tann, tou pe tom kot ou, me mang mir pran lot kote. E ou agase tousala, finalman ou koup pie mang la. Me ki ou gagne? Ki ou pou gagne si ou pe fer sa osi? Dakor, fey pe tom kot ou, ou pe gagn inpe lapenn pou balie, ou vwazin pe gagn mang. Me ou vwazin, si ou bien ar li, normal kanmem mang la pe tom kot ou vwazin. Be, ou viv bien normal, li osi, li pou donn ou, li dir, "Ey, get sa, hein. Pie la kot twa, me mang la pe vinn kot mwa, be, ok, pran, pran, pran inpe, mwa osi mo pran inpe, nou manz li ansam." Kouma li zoli koumsa, sa partaz, sa lespri partaz la. Inportan. Me ou ale direk koup pie, ni mwa mo pou gagne, ni twa to pou gagne, fini. Akoz enn pous later, vwazin, vwazin, lager. Enn pous. Imazinn enn ti kou. Lager la leve, li dir, "Sa mwa mo terin, to'nn rant dan mo terin." Lot la dir, "Non, mwa mo terin, li la." Alor, zafer lapolis. Arpanter vini, lapolis vini. Zafer al lakour ankor. Ki profi ena? Vwazin, vwazin, se viv bien. Kouma li zoli sa. E dan ou vilaz, ou vwazin, so vwazin, lot vwazin, lot vwazin, so vwazin, lot vwazin, si vreman konn viv sa landrwa la, paradi sa. Tou sa bann fami ki pe viv dan sa vilaz la, zot tou enn sel vwazin, zot tou enn sel fami. Kouma li zoli koumsa. E Si de vwazin pa bien, zanfan otomatik, zot, bannla osi vinn lennmi la. Parski ou pa pe donn enn bon lexanp. Li pa enn bon lexanp, sa. E sa, li vinn dan ou. Kouma ou, ou pe konport ou. Kouma ou, ou pe viv. Mo pou dir ou enn zafer, mo koz enn zafer personel pou mwa. Mo ti pe res dan enn landrwa, enn vilaz. Mo'nn sanze, mo'nn al dan enn lot vilaz. Letan mo pe al res dan enn lakaz, definitivman, ena vwazin kanmem kot ou pou ale. Ena konbien mo bann kamarad, seki res dan sa landrwa la, dan sa vilaz la. Li dir mwa, "E, to pe al laba? Sa, to vwazin la. To pe al res pre kot so lakaz la, hein? To kone kisannla vwazin? Intel, sa boukou problem sa. Labous, boukou labous li ena. Sa to pou gagn problem, sa to pa pou kapav viv laba sa." Mo dir li, "A bon, koumsa?" Mo dir li, "Be ki mo pou fer? Mo bizin ale." Li dir, "Sa to pou gagn problem. Avek tou dimoun gagn problem, tou dimoun tann zoure, lager, personn pa inn sape, tou seki inn al laba. So vwazin akote, so vwazin deryer so lakaz, so vwazin devan so lakaz, tou inn gagn problem. To osi to pou gagn problem ar li." Mo dir, "Be ki mo pou fer? Mo pe oblize ale." E mo'nn ale avek mo lafami. E li vre. O komansman, inn provok nou. Inn provok mwa, inn provok nou. Tou mo manm lafami. Selman mo'nn dir mo manm lafami, gard zot kalm. Gard zot kalm. Zour la pas enn tigit, dousman, dousman. Apre ki arive? Nou ena enn ti zardin, nou koumans plant legim. Letan nou gagn legim, nou trouve legim la anplis. Mo donn vwazin la inpe legim. Vwazin bien kontan. Kanmem kisannla sa? Li imin sa. Li pou kontan. E apre enn 4, 5 zour, madam inn prepar enn zoli gato. Partaze. Fer koumsa. Mo dir ou, sa vwazin la, vreman, inn vinn enn manm lafami mem. Li pa paret ki sa mo vwazin sa. Vwazin. Fami. Prop fami. Be, tou depann kouma ou viv. Bondie inn donn nou sa intelek, sa lintelizans la. Nou itiliz li. Nou kapav koz enn bon koze. Kanmem ar ki dimoun. Kanmem ou kone li enn lennmi, ou kone ki li pa kontan ou. Me si ou pe kontigne azir bien ar li, ou pe koz bien ar li, pa zordi, pa demin, parski li osi ena enn leker, li osi ena enn santiman. Definitivman, li si li pou realize ki mwa mo pe glise, mwa mo pe komet erer. Finalman, li si li pou konpran. Me selman, akoz li, li pe koz brit ar ou, li pe zour ou, li pe insilte ou, pe ofans ou, ou si ou pe ofans li. Ou si ou pe ofans li. Be, definitivman, de ros tape dife mem. Non. Vwazin, vwazin, li nou prop fami sa. Nou ena konbien fami close, pros, selman zot lwin. Me selman sa vwazin la, li la. Toulezour ou pe get so figir, li pe get ou figir. Kouma ou pe viv gramatin? Li pe get ou, ondire li pa trouv ou. Ou si ou get li, ou get lot kote. Eski enn et imin viv koumsa? Samem pli vilin dan lavi enn dimoun, ki ou pe get kikenn, ou pena enn sourir, pena enn bonzour, pena enn namaste, pena enn namaskar. E li pa kout nanye enn ti sourir, enn namaste, namaskar, bonzour. Konbien milion roupi li koute? Li pa kout nanye. Savedir, nou ki kree enn bon vwazin e noumem ki kree enn move vwazin. Li dan nou sa. Se nou ki deside. Me touzour, mwa, mo pou dir, viv bien avek ou vwazin. Parski ou vwazin mem, ou premie fami pros.